إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, dan plizier fason, finn inform nou ki kantite faver ki li finn fer lor insan. Dan plizier verse Koran, dan plizier fason. Allah subhanahu wa ta'ala, entre autres, pe dir, "ولقد كرمنا بني آدم." Nou finn, vedir, donn li so valer, lezanfan Adam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "وفضلكم على كثير ممن خلقنا تفضيلا." Allah finn fer nou siperyer lor boukou bann kreatir, bann kreasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre. Parmi bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre, boukou faver. Kouma Allah dir, "ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض." Eski zot pa finn trouve ke Allah finn met dan nou dispozision tou sa ki ena dan lesiel e later? "وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة." E Allah finn kouver nou de so bann faver ki aparan e osi bann faver ki nou pa kone. Boukou. "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Si nou kapav rod konte, nou pa pou kapav. Parski ena tro boukou bann faver ki aparan e osi bann faver ki pa aparan. Parmi bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou, entre autres, se lakonesans. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn nivo de lakonesans ke pena okenn kreatir dan lalimit ki nou kone ki finn gagn sa kalite konesans ki Allah finn donn nou. Tou bann kreatir ena konesans. Tou bann kreatir programe, me osi zot ena parfwa enn liberte de swa. Zot ena enn rezonnman, me selman nivo ki Allah finn kre insan, nivo lakonesans, nivo rezonnman, pena so egal dan lakreasion ki nou kone. Allah subhanahu wa ta'ala mem, pou montre nou linportans ki Allah finn donn insan par rapor lakonesans, premie parol mem, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Iqra, lir." Premie parol ki sorti depi lor lesiel pou vinn dan sa ummat, se "Iqra, lir." Premie lord ki Allah subhanahu wa ta'ala done, vedir ki premie kiksoz ki ou bizin fer, premie lobligasion, Allah dir, "Fa'lam." Aprann, kone, lektir e kone. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Surat Ar-Rahman, "Ar-Rahmanu allama al-Qur'an", selwi ki finn ansegn Qur'an, "khalaqa al-insan", finn kre insan, "allamahu al-bayan", finn ansegn li, vedir pou explik limem, pou koze, lelokans. علم الإنسان ما لم يعلم. Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn insan kiksoz ki li pa kone. Alor, tou sa bann verse Koran, ensi ki bann parol ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, finn mansione par rapor a lakonesans, entre autres. Pa selman sa enn faver, me boukou faver, me parmi tou sa bann faver, sirtou lakonesans, kot Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, finn inform nou lobligasion lor tou dimoun pou akerir lakonesans. Tou dimoun bizin kone sertin bann kiksoz ki obligatwar. Ou bizin konn ou Kreater, Allahu Rabbul Alamin. Ou bizin konn sa profet ki finn vinn ver ou, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou bizin konn tou le detay ki konsern ou dan ou salat. Ou bizin konn ghusl, tou le detay, ki kiksoz ki kas ghusl, kouma fer ghusl, kouma fer wazou, ki kiksoz ki kas wazou. Si ou enn dimoun marye, ou bizin konn lalwa, ou drwa ou madam e ou drwa, e osi bann adab e bann regleman konsernan rapor intim, kan pa gagn drwa, konsernan peryod bann madam obligatwar. Ariv Ramadan, ou bizin konn konsernan roza e tou so bann regleman, ki kiksoz ki permet, ki kiksoz ki kas roza, ki kiksoz ki diminie bann rekonpans. Kan ou vinn enn biznesmenn, ou bizin konn lalwa larzan, ki tranzaksion ki halal, ki tranzaksion ki haram, ki tranzaksion ki permisib. Kontrerman a lespri ki laplipar dimoun ena, li so lislam se, mo pe fer sink fwa namaz, mo'nn met enn bone, alor la, mo'nn santi mwa sekirize la, mo'nn korek. Me tou sa bann regleman la, li pena okenn relasion avek liniversite sa. Li pena okenn relasion avek laz. Li pena okenn relasion avek si mo'nn fer siziem sink fwa. Non, ou'nn fer siziem sink fwa, ou ena 70 an, oubien ninport kot sa ou reste, ou pa konn ekrir, ou bizin aprann sa bann konesans la. Pena sortir de la. Kouma ou kapav fer namaz san ki ou kone ki bann regleman namaz? Ki kiksoz ki konsidere kom enn erer? Ki kiksoz ki kas namaz? Ki kiksoz ki anil enn rakat, li pa anil salat? Kouma pou koriz sa erer? Kouma ou pou kapav kone ou tranzaksion ki ou pe fer, ou komers ou pe fer halal oubien haram? Sa larzan ki ou pe gagne la halal oubien haram? Kouma pou konn sa? Bizin aprann, frer an islam. Pou set rezon ki Allah finn koumans par iqra, lir. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn sa lord, lektir. Bizin aprann, bizin lir. Bizin akerir lakonesans. طلب العلم فريضة على كل مسلم. Sers lakonesans obligatwar lor tou mizilman, inklian bann madam. Tou mizilman bizin aprann ena enn nivo konesans ki demin, kan ou pou debout devan Allah, kan tou dimoun pou debout devan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou kestionn ou, kifer ou'nn fer sa, kifer ou pa'nn fer sa. Ou pa kapav dir Allah, bien, mo'nn fer sa akoz mo ti trouv mo granparan pe fer, pa marse devan Allah. Pa pou sa, pou sa. Ou pa kapav vini, ou dir Allah, be, mo ti fer siziem sink fwa, mo pa ti konn lir. Li pa marse, li pa enn kondision, fode ou konn lir pou gagn lakonesans. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ummi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa ti konn ekrir. Me eski li ti enn savan, li ti enn pli gran savan ki ena? Me li pa ti konn ekrir. Pa vinn tir sa plan la, ou pe panse ou pou resi sape kot Allah akoz ou pa konn ekrir. Parey koumsamem, ou pe dir, non, mo finn ariv la, mo ena 60 an, kouma mo pou aprann? Me laplipar bann sahaba ki laz ena, Abu Bakr radiyallahu anhu ki laz ena? Bann dernie moman, lor sinkantenn ki zot anbras Islam. Sa pa ti anpes zot pou vinn pli gran savan, pou konn Koran par ker, pou konn lalwa halal, haram. Alor, ena sertin bann parol ki nou pe servi, shaytan pe rod zistifie nou pou nou res san lakonesans, e nou pe panse ki nou pou al dan paradi selman avek fer namaz ki noumem nou pa pe kone eski namaz la korek, pa korek. Konbien dimoun pe fer namaz lor sez, so namaz batil? Konbien dimoun pe fer namaz lor sez, so namaz napa konte? Li pa kas latet li, pa gagn traka li. Li, so ti ledwa, so zong inn kogne, inn kwinse ek laport, li asiz lor sez. Li pe panse, oke. So latet fer mal, li asiz lor sez. Li pa kapav fer sizda, li asiz lor sez, deboute, li pa deboute, ni li fer roukou, li panse li korek. Non, pa koumsa sa. Fodre pa ki nou al krwar ki tou sa bann lord la finn vini anplis dan Koran. Parski Allah finn fer faver lor nou lakonesans, nou bizin aprann, nou bizin akerir lakonesans. E sa, se enn kestion ki nou pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Apar lakonesans, boukou fasilite Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Boukou fasilite Allah finn donn nou lor sa later la. Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou bann madam. Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou bann gran, nou bann aze, mwin aze. Dan tou fason, Allah subhanahu wa ta'ala finn fasilit nou lor dounia pou nou viv alez, pou nou viv enn lavi konfortab. Azordi, frer an Islam, ou frer, ou zanfan, ou madam, ninport kot sa li ete, ant ou avek li, ena de kontinan, ou pe kapav koz ar li, se faver Allah subhanahu wa ta'ala. Azordi, frer an Islam, ou pa bizin marse, lontan dimoun ti pe mars par kilomet pou al Jumaa, azordi ou rant dan enn masinn, ou vini, ou vinn Jumaa. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, lontan ou ti pe pas lanwit blans, so, ou pa kapav dormi, finalman ou rat Fajar, zordi ou gagn omwin enn vantilater, me sinon ou gagn aircon pou kapav viv ou lavi, vedir dan enn fason pli meyer. Ou deplase, ou ena fasilite pou kapav protez ou bann larzan, ou ena fasilite pou kapav gagn, vedir lasante, ou ena bann fasilite pou gagn lasante. Lontan dimoun kan li malad, apar li fer roukia, li pa kapav fer nanye. Pena okenn medsin pou fer so loperasion, pena okenn medsin pou dir li ki li'nn gagne. Zordi nou pa kapav dir ki Allah finn les nou tonbe. Dan tou kitsoz, Allah subhanahu wa ta'ala so faver lor nou. Dan tou kitsoz. Me selman, frer an Islam, tou sa koze ki nou koze la, se zis enn introdiksion pou enn zafer tre inportan ki nou anvi koze azordi. Azordi, frer an Islam, teknolozi, fasilite ki materyel ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan nou dispozision, li pe vinn sitan pwisan ki li pe sort andeor nou kontrol. Teknolozi, bann mwayin pou fasilit nou lavi, pe vinn andeor kontrol. Fasilitasion, fasilit nou lavi, inn sanze, pe vinn kontrol nou lavi. Tou sa ki Allah finn fer kom faver pou nou, pou fasilit nou lavi, azordi, frer an Islam, ki pe arive, tou sa bann teknolozi pe fasilit nou lavi la, tou bann teknolozi la pe vinn enn mwayin pou kontrol nou lavi. Nou bizin fer boukou atansion, frer an Islam, dan sa lepok ki nou pe viv. Dan sa lepok ki nou pe viv, enn de bann fason ki Shaitan kapav kontrol nou, se atraver teknolozi, atraver bann fasilite ki nou sipoze servi li kom fasilite. Alor donk, azordi, pe kapav kontrol nou avek teknolozi. Nou bizin fer boukou atansion. Partikilierman, sak kwin semin, ou trouv bann zenn sirtou, la zot pe al lor internet, zot pe al lor internet, oubien lor zot portab, profeser inn donn fer devwar, ki zot fer? Pe zwenn take, ey, enn robo. 1 plis 1 konbien? 8 sir 10 konbien? Sa konpozision la, kouma fer sa? Robo fer li pou li. Li pa fer nanye aster li. Li finn al donn so profeser, so profeser met 100 lor 100. Parski profeser la osi parey, inn prepar devwar la. Profeser la inn dir, "Robo, prepar sa devwar la pou mwa." Profeser inn prepar so devwar. Extra kontan nou kontan, nou gagn extra riye. Tou kitsoz, ou poz kestion aster, bann kitsoz ki insan, Allah finn donn li konesans, inn donn li enn laservel extraordiner, ki bann kreatir zalou insan par sa kapasite ki Allah finn donn nou, ki nou kre bann sistem, bann teknolozi ki finn vinn pli intelizan ki nou. Ninport ki kestion ou poze, li reponn ou so repons avek enn parti fos, enn parti ki pa exist, pa exak tou ladan, me li donn ou, ou gagn, ou kontan, profeser happy, li pa'nn fer okenn zefor, zelev happy, li pa'nn fer okenn zefor, sekreter happy, li pa'nn fer okenn travay, manager happy, li si parey, inn pez take, tou inn fer, nou tou kontan. Me selman, sa ki nou pa pe reflesi, frer an Islam, parey kouma dan labsans kalkilatris. Dan labsans kalkilatris, dimoun ti konn fer kalkil par latet. Ou dir li 5 miltipliye par 100, diviz par 2, retir 10, plis 50, Anplas kouma ou dir li 50, li dir ou so repons. Zordi, fer ou tes ou mem. Fer sa kalkil la, sa la. 5 miltipliye par 100 diviz par 2 plis 50, retir 5. Ziska tanto ou pa pou kapav. Mwa, pas mwa to portab enn kout. Parski li vinn esklav de sa teknolozi. Teknolozi la kontrol li, so lespri nepli kapav fer sa travay. Alor, saki pou arive, frer an Islam, si nou pa vizilan, saki pou arive, pou ariv enn lepok, nou pou aret panse. Se teknolozi ki pou dir nou kouma fer ibadat Allah, kouma krwar dan Allah, ki kiksoz ki halal, ki kiksoz ki haram. Nou lespri pou aret travay. Sa, li tre danzere. Alor donk, fer atansion avek teknolozi ki dan nou lame, fodre pa teknolozi kontrol nou, parski deryer teknolozi ena Yahoud. Deryer tou sa teknolozi ki ou pe servi, ki ou pe happy la la. Deryer tou sa teknolozi ki ou, antan ki profeser, ou pe kontan, ou dir robo, fer, prepar enn seri kestion pou mo donn mo zelev. Robo inn prepare dan lespas 2, 3 segonn. Zelev la dir robo, fer mo konpozision, profeser pou zour mwa sinon. Robo inn fer. Tou pe kontan, pa bliye enn kiksoz. Sa ki nou pe anvi fer nou bann frer enn rapel pou nou tou, parski Yahoud, se enn kreatir ki ena boukou, vedir, boukou riz, boukou dezord zot fer. Deryer tou sa teknolozi la, pena personn exsepte Yahoud. Tou sa bann sistem ki ou pe trouve ou pe servi pou aprann din, pou poz kestion din, pou poz kestion dounia, pou ninport ki zafer ou pe servi, kone ki ena Yahoud deryer la. E Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou an gard. Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou an gard ki nou bizin fer atansion avek sa ras ki apel Yahoud. Makrul layli wan nahar, zot konplote pandan lanwit e lezour. Wa la yazaluna yuqatilunakum, zot pou kontign fer lalit, amenn lalit kont Islam, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, ziska ki zot tir ou depi ou din. Alor nou bizin kontign servi teknolozi, nou bizin kontign aprann. Me selman, servi teknolozi kom enn fasilite, napa tir ou lespri, met dan lame robo, ou aret panse, parski to ou tar, ou pa pou kapav rezone, ou pou perdi larezon. Ou pa pou kapav rezone, ou pou bizin depann 100% lor robo. Ou pa pou kapav fer nanye, nou pe ser robo pou tou dimoun konpran ki nou pe koze. Sa term la, nou tou kone. Alor donk, pou ariv enn moman, parey kouma kalkilatris, ou pa pou kapav fer kalkil. Parey koumsamem dan 5, 10 an, sa direksion ki nou pe ale la, ou pa pou kapav rezone, be komie faraz ena dan namaz, ou pa pou kapav kone ou. Atann, mo al dir robo, dir mwa komie faraz dan namaz. Kouma koriz namaz, to'nn fer erer, mo pa kone, atann robo, dir mwa enn kout. Ou pou ariv enn nivo kot ou pa pou konn nanye. Be ki hak Allah, ou nepli kone, parski sa, li oblize otomatik. Allah kisannla, la ilaha illallah ki vedir? Ki Allah so hak? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kisannla? Ou konn li par ker, parski dan madrasa ou'nn aprann, li finn grave dan ou memwar. Koran, komie soura ena? 114, li grave dan ou memwar. Premie soura, ki pli long soura, ki pli long ayat, li grave dan ou memwar. Fer atansion, dan 5, 10 an, li pou sorti dan ou memwar. Li pa pou dan ou memwar. Li pou dan kontrol sa bann robo ki dan kontrol lennmi Allah, lennmi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lennmi bann mouminin. Fer atansion. Pa dir pa'nn dir. Pa dir pa'nn dir. Servi teknolozi, pa vinn esklav teknolozi. Servi bann robo ki nou pe dir robo, bann ChatGPT, DeepSeek, Gemini, Grok, et cetera, Meta. Servi tou sa bann sistem la, me pa vinn esklav. Tansion demin, se enn plan pou demin kontrol nou laservel, kot nou vinn enn laservel vid, sa ki met ladan, samem, sa ki dir nou dir wi, nou dir wi, dir nou dir non, nou dir non, dir nou dir gagn drwa, nou dir gagn drwa, dir nou dir haram, nou dir haram, parski nou napa konpran nanye. Fer atansion, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir enn parol ki etranz. Enn hadis etranz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadis ki raporte par Aisha radiyallahu anha, pou ariv enn lepok, pou ariv enn lepok kot dimoun pa pou konn ki vedir namaz, kot dimoun pa pou konn ki vedir roza, ki vedir zakat, ki vedir Koran. Li pa pou konn nanye. So lespri inn vid. Li konn enn sel zafer. Pou ena sertin dimoun pou konn enn sel zafer, enn sel informasion inn reste. Ki informasion? أدركنا آباءنا على لا إله إلا الله. Nou ti deza zwenn nou bann granparan, nou ti pe tann zot dir لا إله إلا الله. Nou pou tini lor la mem nou. Savedir lakonesans inn disparet. Kouma lakonesans inn disparet, nou pa kone nou. Me selman, enn de bann kiksoz ki pe al ver dan sa direksion la, se ke dimoun inn aret panse, li fer robo pans pou li. Li inn aret aprann, li fer robo aprann pou li. Li inn aret memorize, li fer robo donn li tou kiksoz. E sa, posibleman kapav amenn ver sa leta la dan 100 an, oubien plis oubien mwins, ki dimoun napa konn nanye. Parski Leprofet صلى الله عليه وسلم dir pou ariv sa lepok la, dimoun pa pou konn nanye, exsepte sertin ladan, لا إله إلا الله. E sa se parol hadis Bukhari, otantik depi رسول الله صلى الله عليه وسلم. Savedir nou bizin aprann, nou bizin gagn konesans, nou bizin vizilan. Konesans ki vedir, nou konn ki vedir Allah, nou konn nou din, nou kone ki vedir halal, ki vedir haram, ki kiksoz obligatwar lor nou, ki kiksoz ki nou pou al rann kont kot Allah, tou nou bann lavi de toulezour, nou bizin aprann tousala, nou bizin aprann. E ena plizier mwayin pou aprann, meyer mwayin pou aprann se atraver enn alim. Ou din, ou aprann atraver enn alim, insan. Leres teknolozi, li vinn enn mwayin, vedir pou donn ou enn sipor. Me ou pa aprann atraver teknolozi. Ou pa aprann atraver zis ekout dan YouTube. Parski inn ariv sa lepok la, kot ena dimoun pe mont lor minbar, linn ekout YouTube, linn aprann tou sa ki bon, sa ki fos, vinn rabas sa avek ou, ou pa pe konpran nanye, ou aprann sa ki manti tou. La, dan Port Louis, ena sa kalite khoutba la. Dan Port Louis, ena sa kalite khoutba la, bay la, li pena konesans din, li pa konn arab. Zame inn aprann din, zame inn al liniversite, li pena okenn reper konsernan tawhid, konsernan shirk, konsernan hadis otantik, konsernan hadis fabrike, li pa kone li. Me linn tann enn zoli sheikh sort Lamerik oubien ninport kot sa inn sorti, linn tann enn zoli khoutba, li memoriz li par ker, li vini, li koumans met enn ti sign, enn ti par isi, par laba, li pe koze, li pe koz manti tou, li pa kone. Ou pe konpran kot nou pou arive? Kot pou arive si ou pena kontrol, si ou pa kone kouma bizin akerir lakonesans? Nou aprann depi enn alim. Nou koumans aprann les ABC de l'islam. Nou koumans aprann dousman, dousman. Nou grandi. Anmemtan, pa anpes nou pou nou servi teknolozi e nou, vedir, fer kouma رسول الله صلى الله عليه وسلم finn montre nou, enn profeser, enn zelev bizin enn profeser. Enn zelev bizin enn profeser pou li aprann, me anmemtan nou servi teknolozi, me selman nou pa les nou vinn esklav teknolozi. Tansion, demin, sa se enn trik ki pe fer, ki demin servi sa pou kontrol limanite dan lame enn ponye dimoun. Fer atansion. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Sirtou, frer an islam e ser an islam, lakestion konesans pou bann ser, pou bann tifi. Ena boukou bann frer, zot pa donn linportans lakonesans pou bann madam. Ena boukou finn fer sertin bann rezonnman ki, a premier vi, li paret, wi, li make sense. Wi, kapav bay la ena rezon. Mo bizin aret mo zanfan siziem parski li pou gagn move manier. Demin, li pou vinn enn move madam kan li marye. Li pou aprann fronte dan lekol. Li pou aprann redir ar so paran. Li pou aprann dezobeir. Me pa kapav. Tou sa mehnet mo finn fer, kouma zot dir, pou zanfan la vinn enn hafiza Koran, siziem. Li vinn enn zanfan ki konn zis dir, "Wi, papa, wi, mama," aster mo al perdi li, non, mo tir li lekol. Rezonnman la, premier vi, li paret vre, papa la pe gagn traka. Me selman, frer an islam, pa fer sa erer. Pa fer sa erer. Lakonesans, azordi, pa neseserman ki ou zanfan bizin sorti andeor, bizin al liniversite, dan bis, retourne 7 er aswar, lor bis stop, dan som-som, enn tifi avek 10 garson otour li. Non, pa neseser sa, pou gagn lakonesans. Alhamdulillah, azordi, dan boukou fason, ou kapav dan ou lakaz, ou kapav gagn degre. Ou kapav asiz dan ou lakaz, ou tifi dan ou lakaz, ou madam ki'nn ariv Form 4, inn kit lekol pou marye ar ou, li ankor kapav aprann. Pa enn kondision bizin gagn sertifika pou gagn lakonesans. Sertifika enn lot kiksoz, konesans enn lot kiksoz. Nou pa pe koz sertifika, nou pe koz konesans. Madam mousalmann bizin ena konesans. Tifi mousalmann bizin ena konesans. An premie, konesans din. Li bizin aprann so Koran. Li bizin konn so tawhid. Li bizin konn hak Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, halal, haram ki konsern li, li bizin aprann. Me anmemtan, li bizin aprann so dounia dan lakel li pe viv. Li pou konfronte avek boukou bann eprev. Li bizin aprann kouma protez li, kouma servi dounia, kouma pa les li gagn anbete avek sa dounia, avek sa bann teknolozi. Li bizin aprann. E pena pou al, pa enn kondision, fodre mo gagn papie avek liniversite Langleter, lerla mo apel mwa, vedir intelektiel. Non, non, non. Sa se, vedir bann lezot dimoun ki met sa dan ou latet, fodre ou ena sertifika. Non, konesans pena rien koneksion avek sertifika. Aprann. Ou tifi bizin aprann. Ou madam bizin aprann. Vie dimoun bizin aprann. Zanfan bizin aprann. Nou tou, nou bizin vinn enn pep ki edike. Me eski lakominote islam ena ledikasion? Nou kominote, kan nou konpar li avek lezot kominote zordi, nivo intelektiel de lakominote, eski nou ena ledikasion? Ou bizin verifie, frer an islam. Eski sa kominote la ena boukou intelektiel, boukou bann dimoun ki, vedir, pe diriz par lao, oubien tou dimoun anba? Oubien nou pe ranplas bann kominote ki ti anba nou, ti ena bann malez, ti trouv zot lor sime, pa al lekol, pena ledikasion, pena travay? Eski nou kominote ankor sa oter, kan ou get li politik, ena bann kolos, dan legal, ena bann kolos, ekonomikman, nou ti pe diriz Port-Louis. Sosialman, nou ti dan, vedir dan lao, high class. Nou ti pe viv dan zoli, zoli plas. Nou nivo intelektiel ti enn lot kalite. Eski nou ankor parey? Ki pe arive? Nou pe negliz sa kote lakonesans. Nou pa pe donn linportans. E demin, frer an islam, selwi ki pena konesans, selwi ki pa konn fer so lespri fonksione, li pou vinn enn esklav san ki limem kone. Li pou vinn enn esklav. Enn esklav de sa gouvernman, enn esklav de bann Yahoud, enn esklav de tou bann sistem ki pe met an plas, ou zis pou kapav dir wi, san konesans. Alor donk, aprann. E la, nou pas enn mesaz a sertin bann masjid. Sertin bann masjid, alhamdulillah, ki zot ouver laport pou bann madam, pou zot fer salat. Me li pa ase. Madam pa neseser fer salat dan masjid, dan zot lakaz zot fer salat. Me kan vinn masjid, ena enn plis. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer plas pou bann madam kot sa, dan zot lakaz. La tamna'u ima Allahi masajid Allah. Napa anpes bann madam vinn masjid. Wa buyutuhunna khayrun lahun. Zot lakaz meyer. Zot pli an sekirite. Zot pena pou gagn problem ek dimoun. Pena bann koze isi, laba pou deroule. Zot trankil dan zot lakaz. Me selman, kan vinn masjid, ena enn plis. E bann sahaba ti pe vinn masjid, bann madam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir ki zot lakaz meyer, me ena defwa, sirtou bann ler kot la ena bann formasion dan masjid, zot ti pe vinn masjid. Aisha radiyallahu anha pe dir, "Kunna nisa'ul mu'minat," nou bann madam krwayant, "yashhadna salat al-fajri ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam," nou ti pe temwagn salatul fajr avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "thumma yanqalibna ila buyutihin," e answit, kan namaz fini, nou retourn nou lakaz. "La ya'rifuhunna ahadun min al-ghalas." Personn pa kapav idantifie zot parski namaz ti pe fer boner. Dan som zot retourne, zot ti pe vinn masjid. Kifer vinn masjid? Kifer li inportan ki nou ouver laport pou bann madam vinn masjid? Parski ena enn plis dan masjid, ena laformasion, ena konesans. Ena konesans dan masjid. Ou madam, si ou pa pe gagn kapav, ou pena lakonpetans, ou pena letan pou donn li lakonesans, 52 Jum'a dan enn an, li gagn lakonesans. Limem ki pou vinn gardien de ou zanfan kan ou fini mor avan li. Dan ou labsans, li pou kone kouma bizin konport li. Li pa pou vinn viktim de so lignorans kan li gagn lakonesans, kan li konn Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li konn halal, haram. Alor nou bizin ankouraz bann masjid. Enn premie pa inn fer, boukou bann masjid inn koumans ouver laport dan sertin ler pou bann madam vinn fer salat. Nou dir, pa zis, vedir, tini fix, bouz fix, lide fix. Allah, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam inn les zot vinn masjid. Wi, Omar bin Khattab radiyallahu anhu ti anpes madam vinn masjid. Zame ti enn problem sa. Omar bin Khattab ti anpes madam vinn masjid pou enn rezon. Pou enn rezon, e dan so lepok, ti ena enn standard. Lepok sahaba sa, ti ena enn standard ki bann madam zot konportman, li ti dapre enn standard. Kan li trouv sertenn bann relas, pou li, vedir, met kouma enn avertisman, li dir, be, ok, freeze, madam pa vinn masjid. Me Aisha radiyallahu anha, li dir, be, si Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti la, ti pou anpes madam vinn masjid, ki li pe rod dir par sa? Be, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam nepli la, lalwa abolision namaz vinn masjid pou madam, pena. Pa kapav aboli namaz pou vinn masjid pou bann madam. Me Omar ti met sa restriksion la pou enn rezon. Eski sa restriksion la ti reste? Non. Apre lepok Omar bin Khattab radiyallahu anhu, bann lezot kalif ti ouver laport. Bann lezot, bann sahaba ti vini, ti ouver laport pou bann madam vinn masjid. Me biensir, bann madam kan vinn masjid, bizin ena enn zis milie. Pa vinn fer dezord dan masjid, pa vinn fer fitna dan masjid, pa vinn lager dan masjid, pa vinn perdi zot reper dan masjid. Zot bizin ena enn adab. Parski lerla ou donn pwin bann dimoun ki dir, "Oh, bann madam fer fitna, bizin fer zot res lakaz." Savedir, anfet, oumem ki pe fer sa, ser an Islam. Oumem ki pe donn pwin bann dimoun ki lespri bloke, pou dir, "Non, madam pa gagn drwa vinn masjid." Madam gagn drwa lafwar selman. Masjid pou ena ali, pou fer fitna dan masjid. Lafwar li gagn drwa li. Mars marse li gagn drwa li. Li gagn drwa al donn leson dan lekol. Li gagn drwa lekol. Tousala li gagn drwa. Lekol relizie, lekol li gagn drwa. Me selman masjid, ou pou donn zot pwin pou rezonn anba lao. Ou bizin konn konport ou bann madam ki pe vinn masjid, ki pe vinn Jummah, ki pe vinn salat tarawih. Bizin abiy ou bien, konport ou bien, aret lager, aret diskite. Lerla, alhamdulillah, ou gagn lakonesans. Alor, bann masjid ki'nn fer haram madam vinn masjid. Ena bann masjid sagrinan, kan ou tann sertenn bann masjid inn fer cancel. Madam pa pou vinn masjid aster, zis namazid. Zis namazid. Oubien tel lepok. Me Allah ou fer haram kiksoz ki Allah finn fer halal, pou ki rezon? Eski sa bann madam la pe vinn fer kiksoz ki pa bizin dan masjid? Wi, ou cancel si madam pe vinn fer kiksoz ki pa bizin. Me si madam pa pe vinn fer kiksoz ki pa bizin, ki fer? Ou fer haram kiksoz ki Allah inn fer halal, kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer halal. Alor donk, se enn mwayin pou nou edik nou bann madam, zot bizin vinn masjid pou zot akerir lakonesans. Alor nou konsey sa bann frer la, e per Allah subhanahu wa ta'ala, e fer bismillah, sanz zot desizion, ouver zot masjid pou bann madam, me biensir, met sertenn bann kondision ki sa bann madam la, zot pa vinn fer, vedir bann gaf, bann erer, ki, vedir sertenn bann dimoun, met bann dimoun ki responsab, bann ser ki responsab, met bann regleman, met bann kontrol, me pa fer haram kiksoz ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer halal. Alor donk, le mot de la fin, frer an Islam, antan ki paran, met lanfaz ou bann zanfan aprann, pa zis din, aprann din, aprann, vedir, konesans ki pou profit nou dan dunya. Meyer konesans apre konesans din, se lamedsinn. Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi dir ki apre lakonesans din, meyer konesans se medsin. Vinn medsin. E tou bann konesans ki pou profit nou, fer ou zanfan aprann, ed ou zanfan, bann sosiete, pa zis rasion, sosiete, pa fini larzan zis dan rasion. San ki nou dir, bizin les bann pov san manze, bizin pran larzan, fer formasion nou bann zenn, donn zot konesans, finans zot leson, finans zot lekol, finans zot liniversite, avoy zot deor. Mem demin li pa rekonet, li dir, "To pa'nn fer nanye pou mwa," pa enn problem, Allah kone li. Demin li pou vinn itil pou limem, pou so fami, pou lakominote. Nou bizin dan 10 an, 20 an, ena ranpli avek medsin, inzenier, arsitek, ki ena enn doz de din, ki ena din osi avek li. Alor nou le ki nou fer zefor, li bizin vinn depi paran, li bizin vinn depi bann mama, li bizin vinn depi bann gran frer, depi lafami, imam. Aret fer lespri bloke, ouver ou lespri, ankouraz bann zenn pou aprann. Alor, tousala, nou tou ansam, samem ki apel وتواصوا بالحق la, sa. Samem ki apel وتواصوا بالحق. Konsey enn a lot pou, vedir, tenir ferm la avek laverite. Se laverite ki vinn dan Koran, Allah finn donn linportans lakonesans. Vinn kouma sa tifi. Kan Omar bin Khattab radiyallahu anhu pe marse dan lanwit, li pa dormi. Dernie dimoun ki dormi dan Madina, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, li pe pase, li tann de dimoun pe koze, li koste kot enn latant. De madam, enn madam ladan, li vann dile, mama la vann dile. Alor, zot pe diskite, li ek so tifi pe diskite. Ki'nn arive? Mama la dir, "To kone, pou nou gagn plis profi, bizin met delo dan dile." Lerla sa tifi la dir li, "Be, kale, so, dimoun pou kone." Li dir, "Non, personn pa pou kone. Nou met dile, apre nou kapav vande." Omar bin Khattab pe ekoute, tifi la dir li koumsa, "Be si personn pa'nn trouv nou, ena Allah subhanahu wa ta'ala ki trouv partou dan lobskirite, partou li trouve, li pe get nou." Omar bin Khattab radiyallahu anhu, landime amene pran so garson Ibn Omar, dir, "Marye ek sa tifi la." Tifi la parski ena konesans. Tifi la ena ledikasion ki profit li. Nou le enn pep parey, frer an Islam, nou tou bizin donn koudme. Inshallah, nou fer formasion nou bann zenn, nou fer formasion nou bann ser, nou bann tifi, ki demin, dan 10 an, 20 an, nou trouv nou kominote, inshallah, enn kominote ki fer loner. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.